Nah, ini part kedua Sipa buka kado. Pagi-pagi sudah dapat kado. Sebenarnya semalam sih ngasihnya, cuma berhubung Sipanya bobo, jadi belum buka. Nah, Sipa habis buka kado Mimi susu ya. Oke? Yuk kita buka kadonya. Robek sayang. Robek. Kok enggak? Katanya mau buka. Ayo buka. Ini mainan loh. Mainan, mau mainan nggak? Hei. Ayo buka ya. Enggak. Kok enggak? Katanya mau buka. Mami buka ya. Mami buka ya. Enggak. Mau dipelukin aja. Mau disimpan dulu. Iya. Oh, masih ngantuk ya. Mau disimpan dulu apa mau apa? Buka aja ya. Mau buka nggak? Enggak. Oh, ya udah kalau nggak mau mah. Ya. Dadah dulu dah. Dadah.